RV a za ngai Khristu sungah kong it Jesu i ute naute, tuni i sim lungdamna Lai Siangtho in ah John a lian 5 a neu 17 panin ah 30na ciang ahi hi. Hih lungdamna Lai Siangtho sungah eite in ah bang lungngai ding hiam cih leh, Topa Jesu in ah kua hi a, ama i nuntak zia, a Pa tawh a kizop zia in ah koici bang hi in ah, tua kizopnate tungtawn in ah eite in ah bangci bangin ah tha la thei ding hiam cih tomno khat i kikum nuam hi. Masa penpen in ah Topa Jesu in ah ama i hihna pen Pasian tawh a kibang ahihna gen hi. Ama i identity pen Pasian tawh a kibang. Lam khat panin ci leng ama i matpungtin, Pasian matpungtin i theih nop leh i muh nop leh Topa Jesu en leng kithei hi, cih thu ahi hi. Pasian i muh nop leh Topa Jesu en in, Pasian aw i zak nop leh Topa Jesu aw ngai in, Pasian i nasepte i muh nop leh i theih nop leh Topa Jesu i sepna bawlnate en le hang kithei thei, kimu thei hi, cih a masa pen in ah i mu thei hi. Tua khit tak ciangin ah ama i hihna identity pen a Pa tawh amau i hihna a kibatna hang hi zaw lo in ah, a Pa i thu a man mahmahna hangin ah Pasian tawh pumkhat ahihna hong kilangsak hi. Topa Jesu in ah ama i sep nop a sep sangin a Pa i sawlna bangin ah na sem hi. A Pa i sawlna bangin ah gamta in, a Pa i sawlna bangin ah nungta hi. Tua ahih manin ah amah Pa i deihna a zuipa, Pa i deihna bangin a nungta ahih manin Pasian tawh pumkhat ahihna hih munsan takah kimu thei hi. Tua khit tak ciangin ah hih ama i thumanna, a Pa i thu a manna zong pen a Pa a launa, a Pa a kihtakna hang hi lo zaw in ah, a Pa a it mahmahna hangin ah thu mangin, a Pa thu mangin ah a Pa tawh pumkhat ahihna hong lahna zong i mu thei hi. Tua manin ah Pasian le a Tapa Topa Jesu in ah pumkhat ahihna in ah itna hang ahi hi ci leng in ah kikhial lo ding hi. Tua manin ah nih ahi uh hangin hih itna in ah amaute gel kawmkhawm ahih manin khat suaksak hi, cih thu hih Lai Siangtho tungtawn in ah i mu thei hi. Tua ahih manin ute naute, hih Topa Jesu i pianzia, Pa Pasian tawh pumkhat ahih zia, amah in ah a Pa i thu a manzia le amah i thumanna in ah a Pa a itna tungah a kingakna thute panin ah eite in ah bang nuntakpih thei hiam? Hih Topa Jesu in ah a Pa thu mangin a Pa tawh pumkhat sakhat ahihna hangin ah amah in ah confidence a kici lungmuanna lianpi nei hi. Mite in ah bangbang in ah bangzah takin ah a mawhna uh zongin, bangzah takin ah amah mawhsakin, bangzah takin ah ko in bawlsian gensian hi mah ta se leh cikmah in amah pen patau ngei lo hi. Confidence nei takin ah amah i gen i thu, thuman thutak pulak ngam, genkhia ngam in ah mite nangawn, a man lo a gamtate nangawn thuhilh ngam, hangsan takin ah thuhilh ngam hi. Tua bek tham lo in ah amah i gen ding thu le late launa malkhat zong om lo in ah gen ngam hi. Bang hang hiam cih leh amah i gen thu in ah, amah i sepna bawlnate in ah a Pa i sawlna banga a sep, a Pa i sawlna banga a gen ahih manin amah cikmah in ah lau lo, ling lo hi. Mite in bangzah takin ah telkhial ta leh, mite in amah bangzah takin a mawhna zongin, amah i sih nading dong ciangin ah mawhzonna tampi na nei mah ta se leh, launa mal khat zong om lo in ah, a gen ding thu, a gen ding lungdamna thu pen gen veve, tangko veve hi. Tua man ute naute, Topa Jesu a Pa tawh pumkhat ahihna hangin hangsanna le ama tungah amah le amah kimuanna a neih mah bangin tuni eite zong hih Pa Pasian, Topa Jesu, Kha Siangtho, Tothum Pasian khat i kigawmna hangin ah, tua pan a hong luangkhia thuphate in ah eite hangsanna, eite tungah kimuanna, Pasian tapa hi ing cih kimuanna le eite nuntakna sungah launa, linlawnna, meidawina cihte om loin hangsan takin thuman thutak a nuntakpihte i hih ding tuni in ah a thakin ah tha hih Lai Siangtho tungtawnin ah la ciat ni. Topa Jesu a mawhna, Topa Jesu mawhna a zong nuam Pharisee tampi takte in ah amah pen Messiah in a sang loin ama hihna pen ngiamkhai lua mahmah hi mah ta se leh Topa Jesu in ah ama hihna a man thu pen hangsan takin gen hi. Tuni in ah ei Khristian ten zong mite in ah i Khristian hihna, eite in i Catholic hihnate hong neu etin hong neu muh in hi mah ta se leh eite in ah Pa tawh i kizopna kipkho taka i neih khit teh Kha Siangtho eite thanggawn in ah eite hihna bangbangin a nuntakpih, eite hihna bangbangin ah hangsan takin lau loin i nuntakna tawh Pasian i upnate teci a pang, thuzui muanhuaite i hih theih nadingin ah tuni in ah a thakin tha la in ah biak Pa Pasian tungah thu ngen khawm ciat ni.